Tabuksak Jorani Koktwma Kotor Sangrongsalo Agartala Post Office Manjakha 750 bottle Eskuf Phiyaba Aswk Kwbangma Marini Eskuf Boroni Tubjakha Abono Twiwi Chaitogwi Naitogmwngo Wngkhorjak West Agartala Thanani Police Hai Kwbangma Marini Eskuf Manjakha Rajakhor Agoliwo Tabok hinke re lama tuite post office tuise hastewo Tubjakha tongkha Kwbangma Marini Eskuf tamani bage hastewo salbrumno Tubjakha tongkha hatar hasteni Eskuf Abono Tabuksak Jorani Kotor sangmo party mono Twiwi Koktwmani bisingtei saimankha Sangrongsalo Agartala post office dal bidal manai khonai sokaimani courier ni bisingtei abo hai jorawono kisasa courier kalaijak nokha post office tongnai rok mungsa tongwi mano hanai kha khaibai West Agartala Thanani police no Wngkhorjak mani Koktwma mankha hanke no party mang thaiwa thangai sogwikha East Agartala Thanani police Sodar SDPO DCM no khoboi tekoban police bahini rok aboni yagolo no packet bisingo Naitogmwngo Manjakha 750 bottle Eskuf Phiyaba Boroni Tubjakha a Eskuf abono Twiwi Chaitogwi Naitogmwngo Wngkhorjak tabok police abo haikeno party mongo khorok sano phono arrest khlaijak mani Koktwma bukurei Asalo Agartala post office Manjakha mane Eskuf party mono Twiwi hastini sinai nugnai lukurok sangmukti saka o party mongo Khorang tongwi mano politician ni simi sengsawi kuchuk beremi officers rokhanai party mono Twiwi Chaitogwi Naitogmani yaglo sawi manai party mongni kobi Koktwma tamo Rajakhor Agoloni Pranav Koktwma Chini Khorang